Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kita channel Sharing Kuy. Teman-teman semuanya, kali ini aku bakalan berbagi lagi ya pengalaman yang penting banget buat kita, yaitu obat batuk herbal yang digadang-gadang sebagai bisa menyembuhkan batuk ya. Coba, nah jujur aja aku baru banget pertama kali aku coba ya guys, nih Azam lagi batuk. Ini karena memang rumor yang beredar tentang obat batuk sirup yang tidak aman, makanya aku takut karena biasanya aku pakai obat batuk sirup. Kali ini aku akan coba ya. Oke guys, ini ada jeruk nipis 1 buah, terus sama kecap ya. Kecapnya bebas mau merek apa aja. Aku di sini pakai ABC. Nah, ini aku peres karena aku nggak ada saringan, jadi nanti bijinya aku bakalan buang sendiri. Nah guys, di sini aku pakai sedikit air panas ya, air hangat, kira-kira 2-3 sendok, pokoknya dikit lah guys ya. Dan kecapnya tuh setengah sendok aja makan. Tapi ada yang nggak pakai sendok ya guys, maksudnya ada yang nggak pakai air. Kalau aku pakai air karena biar lebih enak aja diminumnya gitu. Oke guys, ini hasilnya. Dan bagaimanakah hasilnya? Karena kita di sini juga akan menge-share apakah obat ini mampu untuk menghilangkan batuk atau tidak ya. Makanya nonton sampai akhir biar kalian tahu gimana khasiat obat ini, oke? Jangan lupa subscribe ya guys, comment and share. Ya mesti dihabisin. Udah cukup. Gimana rasanya? Asam guys, Enak tapi segar. asam manis. Ya semoga cepat sembuh ya kak, atas izin Allah. Ya, kalian yang nonton juga ikutan doa ya. Ya, terima kasih, amin. Doain Azam ya teman-teman biar cepat sembuh. Oke guys, ini hasilnya ya. Kakak Azam udah mau berangkat sekolah nih. Di sekolahnya ada maulid. Dan benar, semalam itu sebelum tidur diminumin jeruk nipis plus kecap. Dan alhamdulillah berkurang banget ya batuknya. Emang gak 100% langsung sembuh, tapi sekitar 50% tuh mendingan. Jadi udah terbukti nih, Kakak Azam nyobain sendiri. Teman-teman yang lagi batuk, jangan ragu untuk coba aja yang udah kita share. Dan alhamdulillah ini Kakak Azam udah buktiin, emang alhamdulillah bisa bisa meringankan batuk ya, meringankan dan menyembuhkan secara bertahap. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like, and comment. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.